Buonasera ragazzi, oggi vi presentiamo la nostra amica Giovanna, Giovanna la puttana. Buonasera, guagliù, buonasera, sono Giovanna, ciao. E poi ci sta persino Giovanni Pecoraro. Giovanni, vieni, amore. Buonasera, voglio. Buonasera, voglio bene a tutti quanti, ciao. E poi ci sta persino Julie Plec, 'a lavannaia. Buonasera, buonasera. Mamma mia, che calore, camminando a sta cosa. E poi ci sta persino Peppe il fioraio. Bonsoir, io sono Peppe, Jan, sono Alder. Ciao a tutti quanti. E poi ci sta pure Ninuccia la puttana. Ciao, guagliù, sono Ninuccia. Sono una puttana, ciao. Wow, che puttana che sono. E infine ci sta persino Amedeo cinese. Ciao, io sono Amedeo cinese, io sono Amedeo. Tutto a posto. E infine ci sto io, che sono puttana e merda. Ci vediamo a saltare, grazie. Ah, nemmeno mi presento, ricchiona. Ciao, ciao, ciao. Aspettano Giovanna, lo posto è disponibile. Ciao a tutti, io sono cinese. Wow, wow. Mamma mia, che dolore. Diciamo che a cantina ci sta, veramente. Fammi vedere un poco, fa. Che vuoi dare? Voglio parlare un poco. Intendo che dare? Niente. Tengo male i panza. Non mi guarda, stronzo. El è parente a me, e isso è fratema. Sì, sono la sora, sono la sora. Veramente? È sorta. Sorta più grossa. Capito, bravo, sorta più grossa. Ciao, ciao. Wow, no, no, no. Non tengo niente da dire. Sono solo una puttana di merda. Mi chiamano Caroline a 10 lire. Quelle che stai che sono scese, capito? Quella, niente ci va. Solo una puttana. Una puttana e basta. È merda proprio, faccio schifo. Faccio schifo, tengo tutte le pile schifose e mi faccio schifo a me stesso. Basta mo, e dove a fanculo, non mi parlate più. E tu sai che puttana? Fai schifo! Ya, facciamo persona seria, voglio. Mettetevi d'accordo, perché io diciamo che tengo male il capo stamattina. Oh.